Balay ging na isayangkat ti pan nakatiliw ti maysa a sospek ti pan nakapapatay ti dua a third sex idi Martes. Sigon ken ni Police Chief Inspector Honesto Lasso Jr. kusa nga si murender iti sospek nga agtutubo ti PNP San Quintin Abra. Na ibaga pa'y tinatakamat nga opisyal, diningeg na pa'y iti pamagbaga dagiti nataingan nga kakabagyan na tapno ag surrender iti kapulisan. Dagi meling imbaga dagi minor na kadwana. May panggip kita jay panang bastos dati may nga victim kindi jay girlfriend na Trotex. So dagi ti nalawag nga motibo imbaga nga gapo. Although minor dati Ryan dati suspect, ni-endorse tela dati piskal in coordination kaya di Dapo DSWD. So to counts of murder din ay file. Ngayon dinerekam ni Piskal ni DSWD, Municipal DSWD ni Ma'am Pilarca nga submit ti report na within 10 days. I-determine na no whether or not acted with discernment nga kunada. Di base kita di Republic Act 9344 niya lintig tayo. So kasi iti dependendo kin nga po DSWD niya ti findings na. Awan ti mabaling nga ikaso dagiti limapay nga sospek dayta ti pinasinggidan nga insao ni Police Inspector Lasso. Awan ti may iso dati nag-turn witness sa Ryan ta awan nga talaga ti participation da napang kami at ti bigati jay sa nasapan nag-reenactment kami di crime scene. Awan ti makita mi nga pangikaswan kendi jay suspect kita ti in-interview mi kay talagang inamin namin awan ti participation na dagiti kakadwana. So nga nariga tayo nga ikuha nga accessories when wala dagito kakadwana ta awan nga talaga ori nun niya ti pangkitaan tayo ang angulo awan ti pangkaswan tayo. Ta mismo pa nga dayjay kadwana kay inamin na pa nga awan ti participation dagiti kakadwana sika nga kung mga mesa sika kung mati suspect na kakadwan dagiti di mo nga iraman ida no talagang adda participation da ken syempre amo may kaya nga may mesa nga makaswan di ba? Dumaw dawat met ni Police Chief Inspector Honesto Lasso Jr. kadagiti kailyan kang ronaan na kadagiti tattao nga saan pay makaawat no apay saan nga mabaling nga ipakita ti publiko dagiti masuspecha. So kadagiti nga makamupeleng nga po ado peleng nga minteng nga makamugay dito nga batas tayo dito impasan ni Apo Senador Pangilinan hindi nga maprotektaran dagiti suspect ti media ken dagiti rights da. No, ado ti rights da ti minor. So hanga mabalin na po pasensya kayo ta ti linteg tayo. So so ti sorsorot mi kada kay mimit ti kakasi no antay nga soroten ti nga linteg. So respetuin tayo ti linteg nga naproba nga linteg tayo. Gapuan ang taimamin tinasao nga sospek. Duaw dawat met ti pamakawan ti ina ti sospek ani Susan kadagiti pamilya ti biktima para ken ti anak na. Numabalbaling ko mamo sir. Datoy ko man nakarami dan datoy anak ko dumadawat ak ti dispenser kanya da. Kasta ako patching nga rodya inaramid datoy anak ko sir. Amok mo yan nasimpo datoy anak ko naala siguro ti durog kasjayan ati panuno kun sir. So si kayo yan nakaramidan na dato anak ko agpapakasi dumadawat ti sakti dumadawat ti pakawan kanya yo apo datoy naramid ti anak ko salati dumadawat ti dismisser sa kanya yo kakabsat ako pa yung muno niya kasano ti kun sang kasapulan. Deti met ti mensahe ni Police Chief Inspector Lasso kadagiti naganak tapno maliklikan dagiti anak da ti kastoy a pasamak. Dagiti parents kuma ti mangkita dagiti anak da nga dagiti aglalalo dagiti menor de edad nya. Tapos kitain da no dagiti pakibarbarkadaan da kay hang nalulong ti bisyo when di tayo memo no dagiti dagito iti modus operandi da pay laeng. Kitain da dagiti pakibarkadaan da tano anda nga mayro probo. Ken siyempre parents di muna nga dita nga ada lookout da dagiti kita anada. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.